достар, мен Мирасол, сіздермен бірге. Мен сіздерге алдыңғы жолы айтқанмын, екінші видеомды түсіремін деп. Мені екінші видеомды бастадым, екінші видеом сіздермен мені футбол болайын деп жатыр. Өкінішке орай аз адам болды. Қазір 10-15 минуттық аз видео болады. Өткенін мен азақтан білмеймін. Ал сәттілік, маған ойынды бастаймыз. Өкінішке орай гол болмай қалды. Қазір оларды басамын. Өкінішке орай тағы да гол болмай қалды. Маған подписация етіңіздер, маған лайк басып комментарий қалдырыңыздар. Атам барғанда да жеткізем, адам өкіншілік болса. Мына угловой болып қалды. Қазір осы жолы гол соғамын деп уәде беремін сіздерге. Қазір осы жолы гол болады деп уәде беремін. Алып келемін. Угловой болса да. И кетті ғой. Міне гол. Міне бірде нөл. Өз голды әрине деп есептеймін ғой. Мен бақтайын. Міне кей гол. 2-0. Тағы да гол салам деп уәде беремін. Достан шоу. Өкінішке орай достар, олардың ата аналары шақырып қалды. Сіздермен болған Мирасол. Келесі үшінші видеомда ата анамды түсіремін деп уәде беремін. Сау болыңыздар.